Señores, pero parece que ustedes jugaron los números de Cristian Casablanca. Yo no sé tú, pero yo más o menos tengo aquí una... Pero miren eso, señores. Eso se llama trabajo, Si señores. hubiera sido lo de Cristian, no tuviéramos esto hoy. ¿Cómo que no? ¡Oh! Pero por eso no quiere. Por eso Atención, atención. Siéntate, puedes sentarte. No me vas a dar ninguna mierda. Te puedes sentar. Soy millonario. Atención yo tengo menos, yo tengo atención menos, los técnicos. Atención a todos. O te vas de aquí. Atención los técnicos. Yelida está dolida porque es la única que no tiene $1 en esa cartera ahora mismo. Señores, Imagínate. Y las pajaritas, mi amor, llenas de dólares. pero con razón. Gran es que maestra, ¿qué aquí fue? Todo el mundo quiere venir a este edificio porque es que se bañan en cuarto. Esta gente llegaron con dólares aquí. More, llegué primero que tú al edificio. Es verdad. Al programa fue de último, pero al edificio llegué primero. Dios mío, está Miren. lleno de dólares hoy. Dios mío. Estamos hablando de dinero, ¿verdad? Dinero, dólares y Ay, cosas. qué Mencionaron al rico. maestro Ay, se me Cristian rompió la Casablanca. cosa. Y Cristian Casablanca. Compra uno que tú tienes dinero. Sí. Compra Cristian uno. Yo voy Casablanca. a sacar también. Tú tienes también. Claro, mira. Tú tienes un par de monedas. No me hagas eso. El Iván, maestro Cristian Casablanca está caliente. Ay, mira, En la tarde de ayer, lo que se vivió en la radio fue algo asqueante, descompuesto, fuera de sí. Lamentablemente, Ay, los cuartos. ayer Cristian Casablanca, luego de que dijese Yulai Piña, de que ella le parece que Cristian hiede, esto trajo como consecuencia de que él fuera al espacio de Sin Filtro y en el mismo, muy contundente, según él, hasta como con pruebas, de que Yulai tiene 6 años que no tiene sexo porque está podrida ahí Ay, debajo. Dios mío, espérate. Él Eso dijo fue lo eso. que él le dijo. Por eso fue que ella salió En el llorando. aire. No, y con palabras más feas. Más incluso. fea. Que estaba podrida. Y que la caja de dientes que ella no tiene dientes, que realmente es una caja de dientes, entre otras cosas más. Fue muy hiriente, Wow, qué fuerte. fue muy atroz. De verdad que Cristian tiene tiempo de una manera muy fuerte dirigiéndose hacia la mujer dominicana. Ahora, José Ángel, te voy a decir una cosa. Si ella hace comentario también refiriéndose a lo personal y a lo Sí. físico de los otros, ella tiene que estar dijo, preparada. me parece, ella no confirmó. Bueno, pero como él quiera. salió No. porque él se fue algo hasta mucho más íntimo, que no es verdad. No estoy de acuerdo. Porque Yulai no está enferma, Yulai no tiene ningún problema en sus féferes, como dirían popularmente. Y que aparte de lo que ella dijo de 6 años sin tener sexo, señores, eso fue una chercha. Obviamente que es mentira. Ha tenido su claro Claro, que es un desahogo. Pero Cristian se pasó. O sea, no De era la verdad. forma. Mira, yo no estoy se de- pasó más que ella en sus comentarios. Yo no estoy de acuerdo Exactamente. con Cristian, pero ella se lo buscó. No Sí, se lo no te buscó. hablando de No, cosas. No, puedes Eh, decirle mira, a tú nadie eres un que está hombre. enfermo, No manito. importa, ella se lo Aunque buscó. sea verdad. No puede, y mucho menos a una Entonces, mujer. ese es el problema cuando tú te refieres al otro con peor cosas aún, personales y él cosas se físicas. fue y mencionó hasta nombres, apellidos de personas, de un amigo de Bebeto que no quiso ni que acostarse con ella porque ella estaba podrida. Y hasta un Y- fallecido. Él por mencionó alguna cosas situación. él horribles. mencionó. Diablo. También. Él mencionó cosas horribles, mira. Pero eso no lo van a subir a YouTube. No, yo espero que no. No. Se tomó la decisión de no subirlo. Incluso se subió en el día de hoy. Fue un video donde el equipo apoya. Luego ya que Yulai no volvió, salió Ella no volvió a entrar jamás. del aire. Incluso lloró. Y sus compañeras Oye, solidarizándose. Y Robert, atención aquí. En el momento se quedaron todito igualito, aplaudieron. Él duró casi 10 minutos hablando lo que le dio la gana. Y después entonces hacen un bloque diciendo que estuvo mal, desproporcionado, que no lo permiten. Lo permitieron las otras 4 compañeras y Robert Sánchez lo permitió también. Entonces, no me vengan a mí ahora con un bloque de que, ay, no debió. Y todas decían, Cristian es mi amigo, no entendí, estaba desproporcionado, todo y lo ahí, demás. ahí es que voy, porque mucha gente me ha escrito y me dice, Yelida, pero tú se lo permitiste a Amelia, se lo permitiste a Denise. Yo voy a pasar y voy a explicar. Amelia la conozco yo desde el 2009-2010. Para que ustedes vayan cogiendo. Y a Denise por igual, tengo muchos años. A veces entre nosotros hay unos relajos que la gente le cae mal y lo ve ofensivo porque no saben la mecánica que tenemos por los años. Gracias. De amistad. Confianza. De casi una familia porque hemos vivido tantas cosas juntos que cuando ellos dicen cualquier cosa, más que ofenderme, yo lo tomo a relajo porque estamos en confianza. Ahora bien, Yulai, tú llegaste ahora y lo tuyo no es por broma, porque hay algo que uno usa mucho en estos medios que es el humor negro.
Porque, por ejemplo, Candy me saltó con unas cosas y yo lo cogí prácticamente a Chercha porque entendí que ella lo hacía bajo el contexto del humor negro. ¿Tú? Pero tú no lo estás haciendo así. Tú lo haces por la desesperación de pegarla y estás siendo muy ofensiva con gente que tú ni siquiera... Y la está pegando, por cierto. Ni siquiera conoces, con personas que ni siquiera conoces. Entonces ella no está preparada para esto. Cada entonces. quien reacciona dependiendo su forma. Yo reaccioné de una manera, te respondí. Casablanca reaccionó de una manera desproporcionada porque se trata de una mujer y ante todo hay que tener cuidado. Pero esa fue su manera de reaccionar Dámela. ante tu ataque. Y hay muchísimas personas. Mira, anoche me llamó la Chanti. ¿Cuál es la Chanti? La que trabaja, Rosalía Rosa Shanti. que trabaja con Iván pequeñita. Richo. Ok. Y tú sabes que Chanti es una persona que no responde mucho. ok. Chanti duró hablando conmigo 1 hora porque se sentía mal precisamente por la forma en que tú estás haciendo las cosas, Yulai. Es sencillamente eso. Mira, el maestro Yo creo que Casablanca... se sienten mal porque ella está teniendo sonido, me parece más. El maestro Casablanca, No, así no. antes de ingresar a la por cabina eso. de Ajá. Sin Filtro, él subió una historia con el fondo rosado. No quiero llanto, no quiero lloriqueo. Ajá. Luego que entra, sube una historia que compartió Caro Brito. Y escucha lo que dice. Dijeron que él olía horrible, que medía, pero miren, pero lo más... Muy buena perfume, bueno, perfume caro, perfume de 300, 400 dólares, señor, no hay forma. Te amo. Acaba Yulai, acábala. Oye, o sea, Acaba Yulai, acábala. Bueno, ella Acaba Yulai, pero, claro, acábala. ella no se esperaba que... Acaba Yulai, acábala. Ella no se esperaba que iba a Pero decir sabía eso. que fue, porque Pero él ya no sabía- vino de dime. bonito, él vino por la Pero respuesta a mira. Sí, Yolanda. obvio, obvio. Pero agitó. Pero no un así. momento, un Agitó. momento. ¿Por qué están cambiando la situación? No le estamos cambiando. ni Sandra, ni Candy, ni Denise, ni Caro Robert, tienen Robert. culpa de lo que pasó entre ellos No, dos. No, la estamos Entonces, cambiando. Que la otra diga, acábala, no le está diciendo, dile podrida. No, Pero tú claro, sabes ella no cómo es. sabía. Espera, tú sabes cómo es el maestro de desproporcionado cuando se incomoda. Y a la hora que tú le digas al maestro, ¿Tú acábala. hablaste con Pero él? tú- Ven sí, acá. ¿Tú hablaste con él? Yo lo conozco. Previo. No, previo a eso. No, pero lo conozco y sé cómo él reacciona cuando se Sí. incomoda. Un asqueroso. Se desproporciona. Pero O sea, tú sabes el qué? podrido Espérate, fue espérate. Cristian. Si yo llego aquí a esta cabina, ¿verdad? Tengo una situación con José Ángel. Ajá. En vez de tú agitarme más de lo que yo estoy, el deber tuyo es Bajar, ser mediadora, porque tú me conoces. Entonces tú comienzas, acaba José Ángel, ¿qué yo voy a hacer? Dale Porque yo soy con un ser todo. humano, yo soy un ser Mira, humano. Pero ustedes Cristian, están no aquí es en el que mismo a Cristian- programa. a Cristian Cristian- no debió venir a un espacio que no le correspondía que a no. maltratar Lo a una invitaron. mujer. Lo invitaron. Robert dijo que fue el que lo llevó, que él Lo asumía invitaron. como las consecuencias, algo así luego de... Porque Porque él sabía que iba. en Sí, el lo momento todo está muy bien, fue como unos 20 minutos, creo que él duró al aire, dándole durísimo, y ya luego apagó los micrófonos y se fue del aire. Y en el siguiente bloque ya él decía como que asumía las consecuencias, pero yo creo que las consecuencias debía asumirlo de un principio, porque Claro. en automático aquí viene una persona... Bueno, recuerda, cuando la llamada con David Ortiz ni aquí estaba, e Iván se fue con él, camarito, quítese de ahí que no es con usted, y que era contigo, y todos estábamos como cacata, porque nosotros no podemos permitir que alguien venga a maltratarnos, respetar, claro. a irrespetar a nuestra Y todavía Que de casa. eso a mí no me hace falta defensa. No te hace falta. Pero hay una Y cosa, te o sea, digo- aclárate algo. No fue Robert. Robert no se hizo responsable de la entrevista. Ay. No fue Robert que lo invitó. Ay. de hecho. ¿Y quién lo invitó? Robert Wow. sencillamente recibió a un invitado, que en este caso era Cristian, no sé quién fue. Imagino Pero que él la hizo- producción. La producción. Es que aquí todos son amigos del Casablanca. maestro. Bueno, O sea, trabaja cualquiera acá. pudo haberlo invitado. Cristian puede cualquiera. venir en cualquier momento aquí. Claro. claro. Entonces, cuando Robert Pero ve él que dice la que- situación se está Ajá. saliendo de control, dice, esto no puedo permitir, nos vamos del aire. Y se lo llevó del Y aire. luego de eso, pero en el momento uno de que él empezó a decirle que ella estaba podrida ahí debajo, Sí. Ya. era para bloquear y decirle 2 o 3 malas palabras si él quería. Y maestro, está No, pasado. permiso, Eso es una. No. bye. Desde el momento Desde ahí. que él le dijo a Yulai que estaba podrida, Ahí. todas las mujeres de ese panel debieron irse en contra de él. Todas al instante, pero es que nos gusta mucho ver al otro en problemas. Claro. E igual es ahí mismo paralizarlo, porque él tiene el control absoluto. Ella no tiene la consola, la tiene él. Frená, porque aquí ayer tú hablaste una cosa, Iván controló.
Claro. Yo lo vi esta mañana de que me levanté y se fue una música arriba y paró. Y continuamos otro tema. Sin problema. Hay un control. No le echo la culpa a Robert, ni tampoco a las muchachas. Es que no debieron ni de invitarlo. Bueno, Robert dijo que No Denise debieron de invitarlo. estaba temblando Bueno, al lado de él. Si nos vamos al espectáculo, sabe. si nos vamos al show business, Sí, a mí me parece, con perdón de Yulai, porque fue herida de una forma asquerosa y que no se lo merecía, a mí me parece que Sin Filtro está dando donde es. Porque Sin Filtro está siendo parte de la noticia. Está siendo Sí, la que eres tú la tendencia. Bernie, eres tú la Bernie. La tendencia, como yo la Bernie. Como porque la Bernie es así, la Bernie le gusta ese degolle, Se identifica. esa desgraciación, así la pasa así, desgraciación. A la Bernie le gusta ver a Troya arder. No, a mí Pero- me gusta que el programa esté encendido, cualquier programa, porque a la hora de los views, el de aquí, que es loco, va a estar feliz. Aunque no lo van a Sí, subir. Al final no Sí. se, va, ¿Sabes no lo que se a mí me subió, llama, entonces no hay señores? view. No ¿Sabes lo van lo a que me subir. Es llama? verdad, pero hoy va a estar la gente pendiente al programa. Mira, tú sabes lo que a mí Rating. me llama poderosamente la atención. Lugarcilla, diga. Que aquí se brindó con champán, fina y Aquí. claro, Sí. tú sabes, no te hagas. Aquí. El día del. Que donde hay que dar El detalles, lunes, que te el gusta dar lunes. detalles. Allá abajo. Señores, aquí se brindó con fina champán y unas Cava. picaderas exquisitas, jamón serrano y todo lo demás. Una mayo fue. Para ¿verdad? que Tú sabes. No, este cava, año, una cava escúchenme sabrosa. bien. Ay, de porque me colmado, mi daña amor. la vaina. Aquí se brindó con champán, jamón serrano, Ey. salmón ahumado, para que este año nos lleváramos también. Y todos dijeron sí, y se dieron abrazos. Fue una fraternidad que yo, se me aguaron hasta los ojos. Fraternidad. Eso fue un Engáñame. día antes, señor. Escuchen bien. Eso fue para que ustedes vean en dónde que uno trabaja. ¿verdad? Pero ¿de qué que ya habla? Eso fue un día De la antes, reunión. ¿verdad? ¿Cuál reunión? Dale que desarrolle. No, déjame que desarrollar. Y, ¿Cuál todo- y reunión? todos dijeron, sí, en este 2024 nos vamos a llevar bien. ¿Pero cuándo dijeron esto que yo no lo oí? Al otro Pero deja a la día. vieja que hable. Perdón, a Yelida que hable. Oye, ¿En qué momento a ustedes les Iván, dijeron que hay que llevarse bien? está Yo nunca oí respetando. eso. Nunca escuché eso. Bien, Perdón. eso fue- y en menos de 24 horas, Déjala, siéntate, en menos de déjala. 24 horas, escuchen bien, Ya está papelero, Siéntate, mi amor. La reunión. prendieron las luces, prendieron la cámara y se mataron todos. No ha habido paz ni tranquilidad, nunca más, nunca más. Mi pregunta es, ¿cuándo fue esa reunión que yo no estuve ahí? No, el caso es que no podemos hablar de esa reunión. Pero ella Y no hay que tuvo. insistir. Es que nosotros no estamos hablando de reunión, estamos hablando de que recibimos Ok. el año. Aquí te dieron pautas. A mí no. Es que él no entiende lo que yo le estoy diciendo. Recibimos el año con paz y armonía. ¿Qué paz del diablo, muchacha? ¿Cuál es la paz que tú estás viendo? Es que no la hay. More, el dueño de esto está Ven feliz. acá, hazme No, favor. no, él ¡Feliz! está sufriendo. 3 días y está Por feliz. favor. Él está vete de aquí. Él está sufriendo. No lo No, no lo vote. mira, a él no, No le lo gustó. vote. Las declaraciones de Cristian a él no le gustaron. No, él no está señores, feliz. Él Es no que está no es feliz. agradable. Ay. Entendamos Ay. una cosa. No, él no le gustó. Vámonos a dejarle del view y del favoritismo y todo eso. No fue agradable. No fue, No fue agradable. Ni para la que lo vivió en carne propia, que fue Yulai, ni para los oyentes. Los escuchas tampoco. nada. Le fue agradable lo que sucedió, porque fue asqueante, Soy fue sopa. asqueroso, fue muy misógeno, fue muy hiriente. Soy chaqueta. Hiriente. Ese Sí, pero siente muy Yulai, mal. Yulai tiene que estar preparada. Si ella, aunque sea en lo más mínimo, se refiere Yo a lo hablé físico con de alguien, Yulai tiene y que le estar dije, preparada. Yulai, ya lo para que lo pasa personal. es que si tú vas a lanzar fuego, te van a tirar fuego y a veces Claro. el fuego es un volcán completo, como fue este Exacto. caso. Y a La Ingrid veces- dijo, la Ingrid dijo que también tú gedías. ¿Quién es Ingrid? ¿Quién es Ingrid? Ingrid Jorge. Ingrid Jorge, la Oye, torita. oye. Dile a Lo Ingrid, de Yulai, no, pero lo de Yelida siempre se ha dicho que ella hiede. dile a Ingrid que lo mío es Yulai. O sea que no sé. Porque está aquí. Que no se iguale. Ven acá. Mira, Mira, un cheque entonces. Pues lo yo que- no puedo, Cuando yo veo una estoy mujer diciendo que otra hiede, yo me imagino que Es eso que- tiene un vertedero Yo abajo. te voy a decir una cosa, perdón, Bueno. antes de que lo iba a decir ayer. Yo tengo años palabras tratando a más bellas. Yelida, compartiendo en su casa, ella en mi casa y viceversa y viajando Qué enojada. juntos. Y de las personas del medio que yo conozco, más higiénica, esta caña para algunas cosas. Para Tacaña algunas. como ella sola, por eso tiene dinero. Pero para su higiene personal, su cuidado personal, de las negras más clean que yo conozco Es que- de este que eso, medio. óyeme. Más clean. Que tú te Usted- puedes decir, Yelena es tan cosa que estamos compartiendo de verdad en un restaurante y no es chercha. Y estamos, y ella va al baño a hacer, supongamos, el 2.
Y ella se va para su casa. Qué sexy. Señor, Sí, pero Dios. Perdón, lo menos nos deja en el delicado- restaurante y se va a su casa. Lo a menos bañarse. Te voy a delicado explicar. que Lo está dijo ayudando. Yulai, No, no, no. cállense. Te voy a Lo explicar. menos delicado que dijo Yulai de Yelida fue que ese día, porque todo el mundo sabe que es mentira. Exacto. Y si vamos, Señores. a apariencia, ella aparenta jeder más que esta. Señores, pero ninguna de no, las no, dos no, hieden. no, óyeme. Ahí lo peor fue que te dijeron ladrona. ahorita. Exactamente. Ladrona te Eso dijeron. fue peor. Eso es delicado. Tú dices, ¡ay, los olores! No, te dijeron Sí, ladrona. pero mira, Yulai. Ahí dijo, Yu- ahí ella escribió, espérate, ahí escribió, Ajá. porque yo tengo mis pruebas. Yulai pero lo- ella fue no pe- dijo eso. Fue privado, dice bebé. ella. Y el video de Lo que Tono pasa, Radio. voy a ¿Qué es? aclarar algo. Su bombita, esa Mi que está bombita. mala. Ah. Yo soy una profesional probada. Ujú. Probada. ¿Quién te probó? Y de la única manera que tienen para atacarme y para tratar de descomponerme es diciéndose Que de lo logran, por estupideces. Por más que ustedes hablen, yo no voy a dejar de Está ser bonita la Yelida negra. Mejía, la profesional. La que le está dando piquete, que ustedes a veces, para moverla, para sonarla, tienen que mencionarme. Yo no voy a dejar de ser quien soy por disparates. Que si hiedo, que si los y esa basura. ¿Y tú te crees que tú me vas a atacar con eso? Mira, Ahora, no, Esa pero fue mira, ayer, mira. era Esa es la oye, respuesta de Cristian, ayer. No. Mira, Esa yo- Esa era la de ayer. Mira, no Yulai hoy. utilizó, perdón, Yulai Ayer, utilizó el ajá. término hiede. Eso es despectivo. Sí, pero ella full. cree, me parece. Demasiado. Ella no confirmó. Estamos Pero es que el término Sí, es pero ese me- desagradable. pero ella no confirmó. Pero ella se- perdón. lo que le dijo Cristian se lo Sí, buscó. pero escúchame, No, Iván. Iván, Ella ¿qué dijo, pasa? me parece. A mí me Iván. parece. Ella no confirmó. Lo buscó. Sin embargo, Cristian dijo que porque ella tiene esos 6 años, porque está podrida, No, que no sirve está abajo. mal, está Eso mal. él se fue. Pero se lo buscó. Él dio algo afirmativo. Ella dijo, Pues me puede decir, parece. bueno, quizás que tú estás podrida. que tu Ay, vente lenta, o quizás que tu vente lenta es una cosa. ¿Cómo queda Cristian si en vez de venir como vino ayer avasallante y rastrerísimo, llegaba y decía, Y eso no mi fue amor, merecer ¿por qué disculpa. comentaste eso? Tú no me conoces, huéleme, mira qué rico yo huelo. Y ya. queda como un Ahora, yo caballero. te voy a decir una cosa, por mis años de experiencia, que son muchos. Sí, Tú ves, ella que se de jode. verdad. Una carrera que empiece como o una carrera como la está empezando Yulai no tiene buen final, ¿no? ¿Por qué? ¿Tú Claro crees? que sí. ¿Cómo tú lo vaticinas? ¿Qué tú vaticinas No, ahí? porque ¿Qué tú ves? lo que empieza mal termina mal. Bueno, si fuera un personaje, sí, pero es que ella Porque como adivina comunicadora. qué, el público la puede perdonar. El público. Sí, claro. Pero el que está en este medio, El que medio. produce los programas, dueño de Tú ves, empresa, mira. va a decir, aquí yo no la quiero. Eso es un buen análisis. Tengo por mucho. qué? Ajá. Ahora yo te aseguro a ti, Ajá. Yelida Mejía, Mejía. yo te aseguro a ti Benítez. que si tú pones a las 5 mujeres ahí frente a Santiago Matías y le preguntas, Santiago, ¿cuál es ahora mismo? Él te va a decir, Yulai. Ahora Yulai, mismo tú lo claro. dijiste. Bueno, gracias. pero es la actualidad, Yelida, no vamos a hablar de mañana ni Tiene de 3 ayer. días, mi amor. Vamos a hablar de hoy. Bueno. Que hoy se está hablando de Cristian Vamos Casablanca, a esperar. que fue el que fue a ese programa y Ahora, asqueroso a esa muchacha. yo humilló. quiero saber Vamos a personalmente, esperar. Gary, ¿qué te pareció la descomposición de Cristian? Baja de mal gusto, rastrera incluso para la compañera, para Yulai, que es una mujer. Para el público que estaba escuchando y para las supuestas amigas de él que estaban ahí también. Una falta de respeto. ¿Qué te pareció, Yelida, la descomposición de Cristian? Cristian fue víctima de su desesperación, de su rabia, cometió un error. Es lo que estaba diciendo, sus compañeras no la defendieron porque se sienten dolidas con ella también. Hay mucha gente, Yulai, en el medio dolida ¿verdad? contigo. Por eso ellas no se hicieron eco. Si tú hubieses gozado de la amistad de ella o del cariño o de la apreciación de Armonía. ellas, ella le hubiesen volado encima, Cristian, eso no te quepa duda. ¿Qué- Pero tú sabes por qué se quedaron de brazos cruzados, porque al igual que mucha gente del medio tan dolido contigo, ¿Qué te pareció, Yulai. Iván? Yo no estoy de acuerdo con Cristian en lo absoluto, Y Cristian pero ella hizo se lo mal. buscó. Ella se lo buscó, No, porque pero cuando tú te dime. refieres... pero no estoy de acuerdo ¿Te con canta él. y te llora? No, yo no estoy de acuerdo con él como lo hizo, pero tampoco estoy de acuerdo con ella. Ya. Porque si tú... Parte si 50, yo te doy 50. una galleta, aunque sea al paso, tú me puedes dar una más 50-50. fuerte para atrás. Bernie, ¿qué Es te que- pareció? Es que si ella ataca, está bueno que la ataquen y que Claro. no debe perder, o sea, no debe ser sensible con eso, pero es que tú no puedes atacarla, o sea, con puñaladas. Si ella te tira una pedra, tírale tú una pedra. Pero ella tiene No que le saber tires un a quién camión ataca entonces, porque a de Cristian... hierro. tú Ella sabes que debió Cristian pararse y es- Entonces, decirle, a mí- Cristian, en los tribunales de se me va a Cristian- demostrar que yo estoy enferma. se lo va a Exacto. demostrar. Es otra De cosa. Cristian, mentira. Ah, tú ves, falsa, mira. Mentira, ¿viste? Mentira. No Ella no se va a quedar pasar así, nada. ella no Ahora, se va a que ¿qué quedar me pareció así. lo de Cristian? Me pareció asqueroso, pero yo no esperaba menos de Cristian. Cristian es así. Ya. Y
que las mujeres, tú dices que es que ninguna son amigas, Yelida. Es que, en ese panel bueno, nadie es amigo No, de nadie. estamos hablando de una amistad así. Tú Estamos dijiste que no la hablando, hicieron por eso. estamos No. hablando, existe algo en los medios y Ajá. te lo digo que es la solidaridad al Señores, final. señora, Al no, final. Una cosa, que si invertimos los papeles y Al Cristian final. va e insulta a una de las otras 4, la Yulai se va a meter a defenderlas. No. Sí, mi hermano. sí, y mira que soy el que menos la ¿Tú crees? conoce. Sí. Soy el que menos la conoce. Pero te lo juro, mire, ¿Es verdad? yo meto la mano en candela, que esa será la única. la mete en que fuego. se puede quemar, Aunque me queme. porque esto- Meta. Hasta que me demuestre lo contrario. A mí me parece que ella sí se hubiese fajado de tú a tú. Porque ella es aguerrida, ella es de guerra. Ella tiene lo que le falta a las Ella es otras San Juan. 4. Pero está bien. entonces, ¡Arriesgada! Es verdad, espérate, es verdad. tú dices que una persona es arriesgada, Ajá. que para poder demostrarle al público que tiene la capacidad de estar ahí abajo, tiene que decir, por ejemplo, que Alex Macías es un maipiolo. Por favor, ven. Yelida, si tú es Claro. incorrecto. Y es con todo el mundo que está así. Sí, cálmate, Mira, cálmate. mira. Es incorrecto que lo diga porque tú no puedes ser tan franco en los medios. Tú puedes ser desinhibido, pero no tan franco. Ahora, Con si todo el tú te mundo. atreves a decirlo, usted es de guerra, mi hermana. Ahora. ella Es lo único que está demostrando. tiene ese aspecto más bujía que tú Señores. y que cualquiera. ¿Qué? ¿Y yo me voy a meter ahí? Ah, No, por Linda, métete eso, tú. porque tú no te arriesgas. Ella ¿A qué? sí. ¿A ofender a diestra y siniestra? Ella sin- está Ven dispuesta acá. y vino para acá para llevársela a todas ustedes. Claro. Escuchen no tiene nada algo. que agregar. Y Se lo he la va a llevar dicho, para ustedes No por tiene más adelante. nada que aportar. lo he dicho en otras ocasiones. Todas se van. Sácala Y de ahí. ya, dónde? lo de Adrián Donato Salcedo, Es asqueroso. Cristian Casablanca, Que antes. no tiene padre ni madre. No. Eso está muy Un hombre feo. que viene de una mujer que todas sus hijos son hembras. Creo que tiene un varón grande. Creo que tiene un No, varón. no tiene varones. Yo creo que sí. Tranquilo, confía. Él dice que no. Bueno, whatever. 4 hijas. Sus 4 hijas. 4 niños. Tiene 4 hijas. Yo le apuesto al maestro Casablanca que lo que él le dijo a Yulai se lo dicen a Adriana, a Adri, a la que tiene 15 años Donati, reciente, Donati. a Donati, la del problema que tuvo detenida, y a la más chiquita que tiene 15. Ajá. Él sale Se mata con quien y sea. se mata con cualquiera. Porque es loco con se sus desgracia la vida. Loco con sus hijas. Se desgracia. Entonces, Sí. tú no te estás poniendo en esa. Y todos los días, cuando hace un comentario tan misóginos hacia todas esas mujeres, a las mismas mujeres que te pagan los números, las mismas mujeres que van a la banca y a tus actividades, lo que sea. Tiene novia Ese- nueva él también. Sí. Una nueva ¿Sabes lo que relación. pasa? Que Él está mal como Cristian dirigido. Casablanca hace unos 9 años o 10 años más o menos. ¿Perdió el norte? Él, no. A alguien se le ocurrió hablar mal de una de sus hijas. Ajá. De Ay, Adriana, por cierto. La mala mayor. ¿Qué hizo Casablanca? Buscó al tipo y lo bandió. Sí, lo partió lo en partió. público, en un lugar. Lo Sí. bandió. Pero mira, Entonces, Sí. Cristian, Feo. lo que es igual no es ventaja. Entonces, Tú le estás que diciendo, lo mismo va para Yulai, Tú le estás señores. diciendo a una mujer, que no importa la edad ni nada, es una mujer, le está diciendo que hiede. Y no hay una cosa No hiede, que está podrida. y no hay una cosa, exacto, que hiera más a una mujer que cuando tratan de lacerar su ego. Sí, pero ella Ella primero laceró lo el mío. dijo. Pero Yelida, pero ok, Ella pero tú, laceró el mío. tú pudiste defenderte y no lo hiciste. ¿Cómo así? Ella que se yo me defendió defendió? como pudo, Ay, como pero lo hizo ¿cómo aquí. que eres malo? Cristian fue ofensivo No, y yo Yelida, fui decente. ¿Qué tú es querías? ¿Que fuera ofensiva? Es que si ella te dice a ti que tú hiedes, lo ajá. más que tú puedes decir a ¿El ella, qué? y tú también posiblemente Ah, hiedes. no, yo no le voy Ya, a eso no, es todo. yo no soy igual. No, Espérate, igual vamos a no, respetarnos. no. No, pero entonces, Vamos a respetarnos. El tema está ¿Cómo te Que yo no defendiste? inicié carrera aquí desbaratando gente así. de esa Llamando manera. de que a otra gente para que te defienda, para buscar apoyo, no, eso no es defensa, Yelida. Eso no es defensa. Tú Ahora. no supiste ¿No es que tú defenderte. querías? Que yo Ahora. hiciera. Que me bajara a su Como la nivel. No. Ni muerta. Lo que tú dijiste ahorita. Yo voy a hacer lo que me dé la gana, no lo que el tú otro dijiste quiera. ahorita aquí, esa era la defensa inteligente. No, Ayer- yo ayer me dijiste, defiendo, no. yo me defiendo Dale, como yo I'm sorry. yo me defiendo como a mí me dé la gana de Dale. defenderme. No eres tú que me vas a pautar Deja de eso. llorar. A mí. Dale. Estoy haciendo yoga vapores. Señores, Yoga vapores. Ok, señores. no, vámonos Ni para la Yulai calle. ni Cristian Vamos tampoco. para la calle. Vámonos para la calle. Vámonos para la calle. ¿Y qué fue? Ah, perdón. Dame para la calle, que quiero que Está en el hable. lío. Porque el tema... Queremos que nos llames. 809-566-9393. La Aldea del Sonido. ¿Qué dice usted? Adelante. Hola, Saludos, buenas tardes a toda la gente de la Aldea del Sonido. gracias. Bueno, Directo mi con el humilde tema. Opinión. Creo que Cristian se desproporcionó un poco, pero también hay que entender que la muchacha, ella como... Yulai, Ella comenzó. Claro, la claro. próxima. Hola, Hola. buenas tardes. Sí, yo pienso que lo que estaban hablando ahorita de las hijas de Cristian, está bien que él habla mal de la mujer, pero tampoco tienen que meter a las hijas de Cristian porque ellas no están en la vida pública. Ok, es verdad, él es un sinvergüenza y critica lo que no debe. Pero ese tema de las hijas de él, yo creo que no debería. Fue un ejemplo, si No, escuchaste tiene bien. razón y nadie las ha agredido a ella aquí.
3. Otra, buenas. Solamente Iván está de acuerdo con esa vagabundería de Cristian. Exacto. 4. Otra, buenas. No, un rastrero como él. Hola, Yo buenas sería tardes. incapaz de decirle eso a una mujer. Aló. Buena. Hola. Claro. Hola. Me hubiese gustado tener a esa sabandija, que eso es lo que es él, un sabandija, que no tiene madre, que no se sabe de dónde vino, para hablarle así a una mujer. ¿Quién fue que lo parió a él? ¿Le hubiese gustado a él que le hagan eso a una hija de la de él? Ese es un perro, un animal. Ese hay que soltarlo donde haya muchos animales para que se lo coman vivo. Gracias. Ok, ¿y ella qué? ¿Y Yolai entonces qué? Si él es Hola. un perro, un animal, ¿ella qué? Pero- Iván, tú sigues apoyando. No es apoyando, Iván, es que- no, lo que pasa Él fue que tú como que peor, no tienes- hermano, no es apoyo- no. Pero es que lo que de Yulai Espérate, fue, es yo que me no parece. es, óyeme, es que no es, Ella no dijo espera, Niede, no me importa, parece. es que no es apoyándolo, es que tú tampoco, como aunque tú seas una mujer, tú no puedes hablar mal de Es de mí perfecto, como pero hombre. ella no confirmó. No, hermano. Él lo que hizo fue confirmar 50-50. algo que es mentira. Iván, Hombre, no. José Ángel, espérate, Iván, Dime. una cosa es que ella dijo, me Me parece parece. que él llegue con unos documentos. Pero ella no tiene derecho a decir Iván, eso tampoco. espérate. Escucha. Sí, Iván tiene derecho. Iván, Escucha. espérate y escúchame. No debería. A ver si entiendo un Tiene poquito hoy. Él llegó con Él llegó con un documento donde afirmaba Según él. que ella tenía una enfermedad, donde habló de una persona fallecida que supuestamente estuvo con ella Eso fue- y ahí que es que pudo está el pegarle error. algo también. Ahí Donde es que habló está el muchas error. cosas feas de Espérate, ella. Así que no tú no has dicho defienda nada. a Cristian Yo Casablanca no estoy porque defendiendo a nadie. ella no fue Pero tan fuerte Cristian como fue. Yo no Casablanca estoy también defendiendo a anda con nadie. unos documentos en un folder que Espérate. avalan que él es millonario y no parece. Espérate. Se dime. Ahora Entonces, mismo, va a querer un documento de que espérate, la cosa cambia. espérate. Yo no sabía eso. Según- ¿Que no? Óyeme. La cosa cambia. Ahora es que yo estoy pensando, porque yo realmente tengo que ser honesta, yo no vi. Pero que él andaba con unos Sí. pocos. O sea, que no Espérate. fue una simple discusión, que él le dijo tú es vienes. más, por eso digo que es más fuerte, porque Oh. él fue con unos supuestos documentos, mencionó a Bebeto, a un ¿Qué? señor Alegría. Salió Ay, llorando la alegría ella. murió. Él mencionó muchísimas Oh cosas. my Ah, pero God. espérate. Es delicado, señores. No lo cojan por la tangente. Ah, no, pues mira, me retiro de Es eso. Unos delicado. documentos igualitos que lo que él presenta, que lo avalan como millonario, que no delicado, funciona Pero, Claro. como pero tal. la gente le cree. La gente Ah, lo no, cree que él es espérate. millonario. Ah, Alegría exacto. falleció realmente. Ya tú entiendes. Buenas Wow. tardes. Ah, bueno, ella es otro Hola. color, es verdad. Aló. Buenas tardes. Le escuchamos, señor. Iván, Dígame. no haga eso, no hable así, hermano. Usted es Usted un no me hombre entendió, maduro. mi hermano. Usted no me entendió. Ya tranquilo, No, de su yo opinión. entiendo, mi amor, yo entiendo. Oye, ¿qué es lo que pasa? Cristian Casablanca, lo que es un poco, hombre. Yo escuché, y ustedes saben que eso es un show, ¿tú me entiendes? Debe haber un límite. ¿Por qué Yelida respondió así? Porque es una mujer inteligente, ¿tú me entiendes? Que no se compara con nadie. Y ella en ningún momento aseguró, ella dijo, tiene la percepción de que, pues, tú me entiendes, huele mal, pero no aseguró, tú me entiendes, pero cuando él llega de esa manera, te digo algo en serio, yo tengo esposa, tengo hermanos y mi madre. Yo me veo en una situación así, te lo juro por Dios, que a la trompa nos caigamos. No, ahí. yo también. Porque es que se escucha muy feo. Mira, óyeme, yo estaba escuchando, te lo juro por Dios, Fue que a mí feo, se me fue aguaron feo. los ojos. Tú sabes la situación Fue que es, feo. que delante de tanta gente que te están escuchando, es un hombre que tú estás podría, que tú, qué Está sé yo, que fuerte, sí. ovarios están congelados, eso es desagradable. Gracias, mi rey. Está fuerte. Gracias, hermano, muy ahora amable que yo por tu estoy en opinión. contexto, ahora que estoy en contexto, porque tengo que decirle al público que realmente no lo vi, el señor Alegría, que era una persona que se quería mucho en el medio, realmente falleció. No sabía que había el nombre de él, salió en Sí, medio de salió a todo relucir. esto, y es algo muy delicado porque tú dices que llevó documentos. Yo estoy pensando que es una discusión Sí, yo también, acalorada. yo también, yo también. Una discusión acalorada Yo también. y él incómodo dijo tus hiedes. Por eso pero no es. que él llevó documentos y que la muerte del señor, Dios lo tenga Ella en va a tomar gloria. ¿Cuál fue la acciones. causa de muerte del señor Alegría? No, no la sabemos. No se dice. No se sabe. Yo no te puedo ni siquiera, tú No. sabes, porque yo no. Bueno, se pues entonces sabe. yo no sabía que era ese nivel, igual que Yelida. Entonces yo Pero retiro lo ¿qué dicho. documento puede tener Casablanca que involucren a esa muchacha con ese señor Sí, que está pero, fallecido? O sea, Bueno. entendamos una cosa, ¿Qué tal que más muestra para documento? un porcentaje de los escuchas y consumidores Claro. van a pensar que es real lo que él llevó. Exacto. Hay muchos cacos vacíos. Hay un porcentaje que tiene un nivel educacional y más elevado
que perfecto, pero hay otro que ya para la mente de todo, Yulai está podrida y se le va a quedar. Ella tiene que entonces eso es ir a los lamentable. tribunales. Ella va a los tribunales. Y ojo, ella va no es que a proceder. Debe ir. Ella va a proceder. Sí, no va a ir nada, José Ángel. Y Ay, yo lo que bueno, le pido debería a ir. Dios es que Yulai no se deje amedrentar por esto y que continúe con esa misma intensidad. Y con la Pero frente con en alto. cuidado, mi amor. Sí, pero ojo, Yulai, no es Con que uno está cuidado. aplaudiendo quizás las cosas que dijiste previo de los demás. No. Quizás la forma, no irte a lo personal, pero ella está actuando bien. Incluso del elenco de las 5, Yulai, que la ha puesto en Estos esos días. 3 Sí. días. Pero quizás sin irte a lo personal, porque no te aplaudimos esa parte. Ahora, Cristian ya sobrepasó el Los límite. Se fue por encima. E irrespetó a un público también. Mira, como no se Es como no jueves. se publicó, como no se ha publicado, no Ajá. sé si se va a publicar, No se creo va que a no. publicar. Por No eso se va a no publicar. conocíamos esa parte. Yelida y yo no conocíamos esa parte. De la Yo doble- estoy, tra- No, no yo sabía estoy- eso. yo estoy tratando de investigar porque conozco una persona que conoce muy bien a Yulai, pero que también conoce muy bien al señor Alegría. De hecho, fue ella que me informa del deceso del señor señor Alegría, Alegría. en paz descanse. ¿La misma Yulai? No. No. Ok, Le la otra estoy persona. escribiendo porque ya esto dio un giro. Lo que Entiendo. yo no entiendo Totalmente. es por qué involucran a ese señor Eso y es. de qué murió ese señor. Pero mira, Explícaselo. yo no sé de qué murió, pero fue Cristian que lo trajo a colación. Exacto. A la ecuación, Cristian lo sigue trajo. cometiendo errores. Sí, pero que estamos ahí, Es productora, estamos un ahí. error de Cristian Casablanca traer gente que incluso están muertas Gracias. a colación. Entonces, esto pica y se extiende. Sí, ya Vamos está. a una pausa porque esto está color de hormiga. Yulai-